Mejuah-juah man banta kita kerina, senina-senina Mamre, mari dage sibenaken ka PA Mamreta, sope lenga ras kita menaken PA Mamreta, mari ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-enden nomor 388. Mari sibuka Kitab Ende-enden nomor 388. Tupung tayang aku nginget Kam, gedang berngi kuukuri Kam, sabap Kam si nampati aku. O Dibata, tedeh ateku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku. Kudahi tedeh ateku Kam. Mesi kel aku nandangi Kam. Desken taneh si enggo keran, bage me muasna tendingku man baNdu, Tuhan Dibatangku. Sabap Kam si nampati aku, teruh Kam enggo rende aku. Iras Kam meriah ukurku. O Dibata, Kam sekawalku. O Dibata, Kam kap Dibatangku. Kudahi tedeh ateku Kam. Mesi kel aku nandangi Kam. Desken taneh si enggo keran, bage me muasna tendingku man baNdu, Tuhan Dibatangku. Genduari mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si tetap berekenNdu man kami, genduari kami kerina anak-anakNdu Mamre, ate kami e me ngorati kataNdu. Kam Tuhan si nuankenca ku bas pusuh ras ukur kami, semaka banci iangka kami sura-suraNdu pe. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi, man banta kita Mamre, Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi enda, mari ras-ras kita sibuka, e me i bas kitab Jesaya, Jesaya 45, ayatna 18 seh i bas ayatna 19. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Tuhan kap si nepa langit, seakatan Ia Dibata la lit. ItepaNa ras ipetembeNa doni enda, paguh dingen tahan i bas inganna. Taneh enda itepaNa la burbar, la mesuni, tapi mehuli gelah banci iani. Ia me si ngatakenca nina, "Aku kap Tuhan, si deban la lit Dibata. Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangKu pe la Kubahan terbuni. Labo Kusuruh bangsaKu Israel, maka Aku idaram-darami i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar Kupebetehken." Seh jenda. Jadi man banta kita kerina Mamre, si jadi tema man banta i bas PA Mamrenta enda, e me doni si mehuli, doni si mehuli. Senina-senina Mamre kerina, adi siperdiateken i bas ndalani kegeluhen enda, lit kalak i bas mbue ngenanami kiniseran ntah pe perbeben i bas ndalani geluh enda, baik e karena bencana alam, pinakit, ntah pe sosial, terlebih umpamana bagi si nanami kita genduari enda, e me karena wabah pinakit corona, COVID-19 enda, lit deba terobsesi ia ndaram-ndarami pertolongen i luar Dibata, ntah pe mencari keselamaten i bas ilah-ilah lain, ntah pe dibata-dibata si deban, seh maka menghayalken penampat i bas si deban nari. Enda banci saja karena pengaruh budaya-budaya si berkembang, bage pe mungkin karena lit ka ajaran-ajaran si papak si berkembang, bage pe lingkungen si mempengaruhi ia. Alu bage, ia dungna seolah-olah menciptaken dibatana sendiri guna mereken arti ras tujun geluhna. Banci kataken ibahanna ilah-ilahna, tapi dibata-dibata si deban si iakapna ngasup nampati ia. Senina-senina Mamre, i bas oratenta enda pe, siidah i bas paksa si e, bangsa Israel pe sangana mengalami krisis, baik e krisis ideologi, secara politik, sosial. Engkai? Karena i bas paksa si e, bangsa Israel enda mengalami kemerosotan moral, bage pe rohani, ras pe menghadapi tekanan-tekanan perban ia i bas paksa si e lit i bas taneh pembuangen, e me negeri Babel. I bas situasi si e, bangsa enda menam-menam enggo putus asa. Seh maka mungkin saja pe lit nge piga-piga enggo ia nadingken Tuhan. Jadi, man banta kita kerina, kepeken Tuhan Dibata e tetap nge mperdiateken anak-anakNa, kekelengenNa i bas ia ndalani kegeluhenna. Seh maka i bas keberadaan bangsa Israel si bage bentukna, Tuhan Dibata reh guna mpetetap ukur bangsa e arah Nabi Jesaya. Gelah bangsa Israel i bas paksa si e, i bas situasina si e, tuhu-tuhu itandaina maka Dibata e, e me Dibata si erkuasa dingen erdolat, seh maka bangsa Israel la nembah man dibata-dibata si deban. Tapi tetap ukurna man Dibata si Mada Kuasa ras ernalem ia man baNa. E maka i bas si e me, i bas oratenta enda, Jesaya 45 ayat 18 seh 19, je ikatakenna. Pertama lebe ikatakenna, Tuhan kap si nepa langit, seakatan Ia Dibata la lit. Ipetetap Jesaya maka labo lit dibata si deban selain Dibata si isembah nini-nini bangsa Israel, Abraham, Isak, ras Jakup. E me Dibata si Mada Kuasa. Dia nge si nepa langit janah la lit dibata si deban seakatan Ia. Senina-senina Mamre, i bas kita pe banci sipergermetken janah banci siperdiateken i bas Pustaka Si Badia, i bas kitab Kejadin 1 seh i bas ayat 2, Kejadin 2 maksudna, je Dibata itepana ras ipetembena doni enda kerina alu mehuli dingen ratur. Jelas siidah uga Dibata njadiken langit ras doni enda, ijadikenNa tahap demi tahap, seh maka kerina tuhu-tuhu mehuli, Janah seh paksa genduari enda, siidah dingen sigejapken maka doni si jadiken Dibata ingan manusia ras ciptaan si debanna tetap banci siingani. Bage pe ciptaan si debanna, e me bulan, matawari, bintang, seh paksa genduari enda tetap ratur i bas perdalanenna, seh maka la pernah siidah tabraken bulan ras matawari, bintang ras si debanna, bahkan la pernah siidah matawari ndabuh i bas peredarenna nari. Tapi tetap ia ratur terbit arah timur, terbenam arah barat, i bas situasi seh paksa genduari enda pe. E maka, i bas keberadaan si e nge ipetetap Jesaya, gelah bangsa e la kiam ikut nembah man gana-gana, tapi Dibata nge si Mada Kuasa e, Ia nge si nepa langit ras doni e. E maka, i bas si e iajuk bangsa enda gelah banci ngidah arah ciptaan Dibata, bage pe nggejapken i bas pusuhna arah kuasa Kesah Si Badia si ngerana man bana. Bage pe man banta kita genduari. Jadi, arah si e sura-sura Tuhan e jelas siangka, maka rikutken katana ras pe perpadanenna, seh maka situhuna adi siperdiateken dingen sindalanken katana e, tentu kita lalap lit i bas lias ras keleng atena, janah kita pe sigejap tuhu-tuhu kuasa Dibata i bas geluhta. Aminna pe kita sangana ngenanami kiniseran tah pe perbeben. Selanjutna, banci siidah ikatakenna, "Labo Kusuruh bangsaKu Israel, maka Aku idaram-darami i bas ingan si burbar ras si mesumi." Senina-senina Mamre, Tuhan Dibata ngingetken bangsa Israel e, gelah bangsa e ras kita pe Mamre paksa si genduari enda banci siperdiateken nina Tuhan Dibata e menyataken diriNa man banta i bas kerina dampar geluhta. Dibata ncidahken diriNa man banta arah ciptaanNa, kataNa, bage pe situasi geluhta, e maka adi siperdiateken ras sipergermetken situhuna Dibata e tetap kap ras kita. Labo pernah Ia cibuni i bas kita nari. Enda ipersingetiNa paksa si e man bangsa Israel, perban lit piga-piga enggo papak perdalanen kinitekenna, seh maka lawes ia ku ingan-ingan si mesuni, ntah pe seram, bagi si ilakoken kalak si nembah man ilah-ilah ntah pe roh-roh ntah pe gana-gana. Adi siidah, lit piga-piga dekam lawes ia ku ingan si mesuni, ku seram, ingan si di tempat-tempat kebiaren, bage je akapna Dibata. Tapi kepeken Dibata ngatakenca, "Labo pernah." Oke, "Labo pernah Aku nuruh bangsaKu ndarami Aku i bas ingan si burbar ras si mesuni." Selanjutna, je ikatakenna, "Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangKu pe la Kubelasken terbuni." Senina-senina Mamre, Tuhan Dibata mpersingeti bangsa e ras kita pe kerina Mamre, maka Dibata e secara terang ras jelas mpeseh kataNa ras sura-suraNa man bangsaNa. Enda banci siidah i bas Dibata mpeseh kataNa man manusia pertama, contohna, e me ijadikenNa, e me Adam ras Hawa. Jelas ikatakenNa, bage pe man bangsa Israel, kataNa e ipesehNa arah nabi-nabi, janah man banta genduari e pe, sura-sura Tuhan e ipesehna man banta arah katana si banci siorati bas Pustaka Si Badia, bage pe arah suruh-suruhenna, bage pe i bas kerna kata Dibata si ngerana i bas pusuhta, i bas kita ndalani kegeluhenta. Jadi, i bas si e ikatakenna maka Dibata, "Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangku pe la kubelasken terbuni." I bas si e. Jadi, man banta kita kerina gelah siangka maka Dibata terang-terang nge katana seh man banta i bas si e. Selanjutna ikatakenna, "Aku kap Tuhan si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar kupebetehken." Tuhan mpeseh kata si tuhu-tuhu dingen benar man banta. Ia labo pernah erbual dingen nilah i bas perpadanenna. Dibata e Dibata si setia seh rasa lalap. E maka enda pe ngajuk kita, gelah kita banci menilai ajaran-ajaran si seh man banta, adi labo lit ketuhu-tuhun dingen benar, e labo rehna i bas Dibata nari. Perban Dibata e ersura-sura gelah kita kerina tetap lit i bas kemalemen ate ras ernalem man baNa. Jadi, maka jelas je Dibata persingeti bangsa e guna petetap ukurna, janah petandaken ise ia situhuna gelah ola ia bangsa e kiam bas bangsa si deban. Senina-senina Mamre, si nikelengi Tuhan Dibata, arah si e banci sipergermetken piga-piga man banta. Sada, nggeluh enda melala nge perbeben, tapi cobaan i bas kita ndalani kegeluhenta. Mon-mon mesangat kal siakap perbeben e pe, seh maka mesera dingen mesui pe mon-mon kadang-kadang siakap i bas kita ndalani kegeluhenta. Tapi i bas situasi keberadaan si e kerina, ula kita nilah i bas Dibata nari. Apai ka si derami dibata-dibata si deban, si iakap kita banci guna penyelamat man banta? Labo lit kepeken Dibata selain Dibata si erkuasa, si erdolat i bas njadiken langit ras doni enda ras kerina isina. E maka keselamaten, kemalemen ate, ketuhu-tuhun hanya lit i bas Dibata si Mada Kuasa, Dibata si sembah kita i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Si peduaken, Dibata e, e me Dibata si erkuasa. Ia erkuasa i bas kerinana, i bas kerina si jadikenNa, i bas kerina pe si lit i bas doni enda. Ia mulia dingen erdolat. Ia njadiken doni enda mehuli guna kita kerina. Jadi kiniulin ciptaan Dibata e, adi siperhateken i bas kitab Kejadin 1, jelas je ikatakenna. Wari pertama ijadikenna terang. Kenca bage itatapna mehuli kerina. Kenca bage wari kedua ijadikenna ka. Kenca bage itatapna mehuli. Wari ketelu bage. Seh i bas wari si penemken kerina itatapna, maka ikatakenna tuhu-tuhu mehuli. Jadi doni enda kerina ijadiken Dibata mehuli guna kita kerina. E maka, i bas si e, tetaplah kita ngasup ngidah kuasa Dibata e ras megi katana i bas geluhta. Baik e arah ciptaan Dibata, bage pe arah kerina dampar kegeluhenta si dalani kita. Je tergejap dingen siidah kuasa Dibata e, erkuasa dingen erdolat ras ermulia Ia i bas kerinana. I bas kita tetap tek dingen ernalem man Tuhan, marilah kita pe menjaga doni enda gelah tetap i bas kiniulin. Perban arah perbahanen manusia si tetap mperdiateken kiniulin Tuhan Dibata, pasti ia menjaga kiniulin ciptaan Dibata e. Tapi arah perbahanen manusia si kurang perdiateken kiniulin, ntah pe kerna sura-sura Dibata i bas njadiken manusia e, doni si mehuli enda pe banci jadi lanai mehuli man manusia. Contohna genduari enda, melala genduari enda inganta tading kena bencana alam, si peduaken kena musibah, bagi si genduari enda dekam kena musibah virus corona, nina ka labo Dibata njadiken virus e, tapi e berkembang i bas situasi rikutken perbahanen manusia i bas doni enda seh maka turah pinakit i bas si dalani kita pe i bas paksa genduari enda. E maka man banta kita kerina, i bas PA Mamre enda ngajuk man banta gelah kita tetaplah min jaga doni si mehuli si jadiken Dibata enda, janah tuhu-tuhu kita la pernah nilah i bas Dibata nari, aminna pe kita genduari enda sangana lit kiniseran, perbeben, ras kesusahen, tapi tetap ernalem dingen tek man Tuhan Dibata, maka Dibata e nge Dibata si erkuasa, janah labo lit Dibata si deban selain Dibata sembah kita i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami, mindo kami petetapNdu ukur kami, gelah kami pe banci tetap ndalanken sura-suraNdu, e me guna banci tetap njaga kiniulin i bas doni si mehuli si jadikenNdu man kami. Kami tetap megegeh dingen paguh pe ernalem dingen tek man baNdu. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. E maka man banta kita kerina, perpulungen Mamre, i bas PA Mamreta enda lit sinen ia, lit enda diskusi, lit enda dua diskusina. Sada lebe nina bagenda. Erpalasken bahan ogen ndai, turikenlah kai maksudna Dibata nepa doni enda guna kiniulin. Kai maksudna Dibata nepa doni enda guna kiniulin? Kai maksudna Dibata nepa doni enda guna kiniulin? Jadi, adi siperhateken baginta ndai, i bas kitab Kejadin pe, maka Dibata njadiken kerina doni enda mehuli. Ratur kerina pe. E me, kenca enggo kerina doni enda ijadikenNa, maka iciptakenNa, itepaNa ka manusia. Alu bage ngatakenca maka manusia banci makeken, menikmati, ndalani kegeluhenna i bas doni si jadiken Tuhan Dibata guna kiniulin ras kemalemen ate. Jadi Dibata labo njadiken doni enda e me gelah jadi bencana, tapi jadi kemalemen ate man banta. E makana kerina ijadikenNa alu mehuli dingen ratur. Jadi labo banci kita menyalahken alam, menyalahken ciptaan Tuhan Dibata i bas kerna perbeben si nihadapi kita. Tapi mungkin saja perlu nge enda sievaluasi, uga kin enggo kita ngelakoken perbahanen-perbahanen i bas kerina ciptaan Dibata si sehkenNa man banta i bas doni enda. Nah, enda kap sitik ege banci kari tambahindu. Si peduaken, alu cara rukur global, tapi bertindak lokal. Rukur global, tapi bertindak lokal. Turikenlah upaya si banci ilakoken Mamre guna njagai kelestarian lingkungan hidup, bage pe guna njagai kiniulin tinepa Dibata. Rukur global maksudna kita rukur guna keseluruhan, guna kemalemen ate kerinana janah situasi bas doni enda. Tapi kita bertindak lokal, bertindak kita i bas lingkungenta, bertindak kita i bas jabuta, bertindak kita i bas sosialta bage. Jadi, arah kita ngelakoken si mehuli, arah kita ngelakoken si jadi kemalemen ate i bas lingkungenta, enda tujunna e me si gejaplah enda terpengaruh nge enda ku kerina manusia. E makana kai si lakoken kita i tengah-tengah lingkungenta itu punya pengaruh terhadap keseluruhan i bas kegeluhen manusia enda. Contohna saja, adi lit jumanta, umpamana, ndeher jumanta e rusur sitabahi batang kayu. Iya. Labo kap juman kalak jumangku nge enda ninta umpamana ge, la sijaga, tapi kepeken akibatna enggo melala ka kerangen enda ceda, akibatna kai terjadi longsor, terjadi banjir. Labo kita saja nggejapken, tapi kalak kerina pe. E maka, adi kita menjaga ras melestarikan lingkungan, sisuan ka batang kayu, sijadiken ka penghijauan bage ia, aminna pe i bas lingkungenta, tapi ini pasti punya pengaruh untuk kerinana. Nah, jadi silakuken kita sigejaplah e pe jadi kemalemen ate man kerina manusia. Nah, enda kap sitik banci ka itambahindu. Bujur ras mejuah-juah man banta kita kerina Mamre. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Mari genduari sipuji ka Tuhan, i bas e sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merinna, persembahen ate dungena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas pasu-pasuNdu tetap nemani dingen ngarak-ngarak kami kerina, maka kerina pe kami tetap lit i bas mejuah-juah seh paksa genduari enda. Igejap kami pe Tuhan, tetap penemani ras pasu-pasuNdu, maka kami pe tetap berekenNdu gegeh ras kengasupen i bas ndalani kegeluhen enda. Tuhan Dibata, mindo kami tetaplah perkuah ras keleng ateNdu nemani dingen ngarak-ngarak kami. TanNdu si melias tetap ncikep kami kerina ras isi jabu kami, maka kami kerina pe tetap megegeh dingen paguh. Sada bagin pasu-pasuNdu, enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Mindo kami Tuhan, gelah enda pe banci ialokenndu jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe ertoto kami man baNdu Tuhan, gelah tetap jadikenndu kami jadi anakNdu si megegeh, tetap erkemalangen nandangi Kam, aminna pe situasi ras keberadaan kami si uga pana pe i bas doni enda, tapi tetap icikepNdu kami nteguh, semaka kami la nilah i bas Kam nari. Bage pe kerina kekelengen kami, kemahenNdu, pertua kami, Bapa Daniel, Bapa Monika, kemahenNdu pertua kami, Bapa Monika Tarigan, i bas paksa genduari enda si gejap penakit, Tuhan si masu-masusa Bapa, gelah banci pe ia sehat dingen mejuah-juah, janah keluarga si ngarak-ngaraksa pe tetap megegeh dingen paguh. Bage pe Tuhan, man kerina teman kami pe, i bas paksa genduari enda si gejap penakit bas daging kula, Tuhan si masu-masusa, maka banci pe ia sehat, janah banci tetap ngucapken kemalemen ate si reh i bas Kam nari. Pegegehindu kami Tuhan, gelah ola pe kami celus i bas paksa genduari enda masih langa mo ngadi i bas kerna virus corona COVID-19 enda. Gelah banci min kami Tuhan tetap megegeh dingen paguh, janah banci kami kerina anak-anakNdu terhindar i bas kerna si e. Mekuah ateNdu Tuhan, gelah banci min enda pe pengadindu, maka banci pe kami kerina ngucapken kemalemen ate, banci ka kami ndalanken aktivitas kami bagi harusna, pulung kami enggo banci, janah ku gereja pe banci kami ras kerina, bagi biasana kami muji ras ngemuliaken gelarNdu si badia. Bage pe Tuhan Dibata, tek kami kuasa kemulianNdu tetap si ngarak-ngarak kami. Bangsa ras negara kami enda pe tetap iarak-arak pasu-pasuNdu, maka lit tetap i bas keadaan aman, dame, janah i bas pemimpin bangsa negara kami enda pe tetap bijaksana ya Tuhan, dalam kebijaksanaan si reh i bas Kam nari. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, melala denga pindoken kami, tapi tek kami Kam kap si mada kuasa, Kam si mulia, Kam si badia, si tetap ngarak-ngarak dingen erkeleng ate nandangi kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, alokenndulah pertoton persembahen kami enda, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Mari ras kita ertoto, bagi cara Tuhan Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Berekenlah kami nakan cukup i suari sendah enda, alamindulah salah kami, bagi nalami kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si inak nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom ras mejuah-juah, PA-ta enggo banci sidungi, janah banci kita pekesahken.